Sia rancak bana urang Medan lo. Wah, iyolah. Ambo malu, iyo, meh, yo. Kok nggak ada, oh? Wah, iyolah, mah, apa, nih? Buyuang, buyuang, nah, nah. Wah, iyo, pandai, wah, iyolah, wah, iyolah, biaso, kan. Buyuang, nah, nah. Oh. Wah, awak jadi menawaran ni. Kok malu menawaran-nawaran di ko. Wah, iyo, ndak lamo dah. Tapi bialah. Cubo lah lu. Ndak tahu amuah apo grosir yang gadang ko manarimo aia es yang rancak di Pasaman Barat ko. Cubo lah lu. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Masuklah. Apo yo, Pak? Wah, dari aia mineral ASM yang di Pasaman Barat ko, Pak, ah. Wah, dek aia apo kan, barasiah, jadi dibuek pabrik. Wah, jadi nio manawaran aia dakek grosir apak ko, ah. Dek nampak e rami taruih. Wah, yang boto e ado, Pak, ah, yang galeh e. Nah, caliak lah lu, Pak. Aia barasiah, lamak. Ko teh aia paling barasiah di Pasaman Barat ko, Pak. Caliak lah lu, Pak, aia. Oh, aia Pasaman Barat ko. Aia lai rancaknyo, tapi baa lah yo. Urang-urang siko lah fanatik jo aia lamo, tibo aia baru tu ndak manarimo urang siko doh. Ah, lain kali lah yo. Cubo ge lu, Pak. Deh, bisuak lah, ko aia sadang maunggun lu ah, taparam lah sadonyo. Ado nan laku, tapi ndak musim baralek, inyo urang baralek nan kancang nampaknyo. Yolah, lain kali lah. Lah. Oh iyolah, Pak. Makasih banyak, Pak. Lah, apo? Lah, pai lah, Pak. Pai, Dan. Jadi, Dan. Oh, lah, lah, ndak main amuah e doh. Amuah e make gasan lah, iyo lamo pado iyo baru, sancak, wah. Kemasan ko mode ya, kah? Kene ko putiah, barasiah, model anak urang Cino. Itu deh ndak tahu doh. Tambah am, itu kan apak? Lah rusak apak kayaknyo. Gana ya doh. Grosir e yo gadang, tapi amuah e iyo lamo leh. Iyo, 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 betul. Aia terbaik ko, Pak, di Pasaman Barat, merek e ASM. Tunggu dulu. Weh, iyo, weh, kau nak, kalau model karton, weh, kau nak. Model karton, weh. Ya. Awak, iya, iya. Siap. Iyo lah, nah, nih, nih. Alah. Alah, weh. Alah. Weh, yo. Ya, cok, no. Yalah, lain kali lah. Lah. Lah, tu, dua, tiga. Mak yang dah. Sama apa ambil ya? Amuah e doh, amuah e apo aia baru di apo ni leh. Iyo lamo. Mak yang dah, sama apa ambil ya? Mano cek amuah leh. Amuah e pemandangan asri leh, jeje. Manga asri jeje, sabuik gua.